Lere Anan Timur hato'o preokupasaun ne'e ba Almirante Forsa Mariña Indonézia, Harjo Susmoro, wainhira hala'o vizita ba Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, semana ne'e. Lere hateten, uluk Indonézia harii arte marsiais iha Timor, maibé wainhira Timor deside ukun rasik an, hodi haketak an husi Indonézia, maibé eis-membru grupu arte marsiál timoroan sira kontinua ba juramentu iha Indonézia. Ha'u mós foti kestaun kona-ba arte marsiais ne'e, ohin ha'u dehan ba jenerál dehan katak arte marsiais ne'e uluk imi mak kuda Timor. I agora sira mós halo, bá halo juramentu fali iha imi-nia rai ne'ebá ne'e. Entaun halo oinsá ita servisu hamutuk para ita bele neutraliza, bele minimiza problema sira ne'ebé ke agora ami enfrenta daudaun. I aban-bainrua ha'u hanoin katak seguransa defeza rua ne'e sei bele tuur hamutuk, halo oinsá para ita-nia ema sira labele halo juramentu beibeik iha Indonézia ne'ebá. Indonézia ne'ebá. Tanba ita nasaun soberanu ida, ita iha ita-nia bandeira rasik, ita iha ita-nia órgaun soberanu rasik ne'e, ita halo buat sira ne'ebé ke ligadu ba interese nasionál ka, ou ba estabilidade nasionál, ita tenke halo ita-nia rai. Ne'e mak ami jenerál mós konkorda. Rezolusaun Governu númeru 16/2013 deside taka ona eis arte marsiál hanesan Persaudaraan Setia Hati, PSHT, Kmanek Oan Rai Klaran, KORKA, no Ikatan Kera Sakti, IKS. No lei númeru 5/2017 fó forsa PNTL atu kontrola eis arte marsiál sira-ne'e, wainhira hala'o atividade treinu subar-subar. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.